alhamdulillah alhamdulillah pihak PLN sudah datang. Ya, alhamdulillah pihak PLN sudah datang. Ya, semoga segera bisa ditangani. Hujan disertai angin kencang akibatkan pohon tumbang di Dusun Talaborong, Desa Manjaling, Goa, Sulawesi Selatan. Dimensi tvnews.com. Beberapa kawasan di Kabupaten Goa dilanda hujan deras dan angin kencang. Hujan yang terjadi pada Selasa, tanggal 11 Februari tahun 2025 sekitaran pukul 9 waktu Indonesia Tengah itu menyebabkan pohon tumbang di beberapa wilayah Kabupaten Goa, seperti terjadi di Dusun Talaborong, Desa Manjaling, Kecamatan Bajeng Barat. Pohon tumbang akibat curah hujan deras dan angin kencang hingga memutus kabel listrik PLN, dan tak berselang lama saat mendapat info dari warga. Kepala Desa Manjaling Haji Mustari Hanafi, Babinsa 140906 Serda Suwardi, Kepala Dusun Talakborong Rusli Irawan tiba di lokasi melakukan tindakan mengevakuasi pohon tumbang yang menutup jalan bersama warga masyarakat, dan beruntung tidak ada korban jiwa dalam insiden ini. Kepala Dusun Talaborong Rusli Irawan saat dikonfirmasi di lokasi mengatakan bahwa sekitar pukul 9 waktu Indonesia Tengah pohon ini tumbang dan semua aspek baik pemerintah desa dan masyarakat langsung turun tangan untuk menanggulangi pohon yang tumbang ini. Kepala Desa Manjaling Haji Mustari Hanafi juga langsung memerintahkan para aparat untuk mencari tukang chainsaw dan pihak PLN karena kabel listrik ada yang putus. Mohon komentarnya terkait yang menyebabkan curah hujan yang tinggi dengan angin kencang ya, menyebabkan pohon tumbang. Ya. Jadi izin saya melaporkan tadi sekitar jam 9 jadi informasinya pohon ini tumbang, dan alhamdulillah semua aspek masyarakat dan pemerintah langsung turun tangan untuk menanggulangi pohon yang tumbang. Pak Desa memerintahkan beberapa orang untuk mencari tukang chainsaw sama PLN juga cepat tanggap karena ikut imbas ya, kabel. Karena ini kabel putus ya, kabelnya putus. Barangkali bisa ditambahkan dengan sigapnya Pak Babin yang artinya begitu ada ketimpa pohon, Pak Babin ada di lokasi ini luar biasa sekali. Tapi izin Pak Babin. Ya, jadi tadi pagi itu dengan adanya cuaca yang dilandasi dengan angin kencang, kami dari aparat pemerintah Desa Manjaling mendapat informasi dan langsung ke TKP dan berkoordinasi langsung dengan unsur aparat pemerintah untuk menghubungi pihak PLN, baik yang mencari alat-alat komodo, chainsaw, dan dibantu oleh masyarakat yang ada di sini supaya jalan bisa dilalui dengan baik dan aman, dan alhamdulillah sekarang sudah bisa dilalui secara Mohon izin Pak Babin, nama lengkap dengan status. Kami dari Koramil 140906 Bajeng, Babinsa Desa Manjaling Serka Suhardi J. Terima kasih komentarnya Pak Babin. Tapi mohon ditambahkan Pak Dusun nama lengkap dengan status di wilayah dusun mana ini? Kalau saya bagian dari aparat pemerintah Desa Manjaling, sebagai Kepala Dusun Talakborong, nama lengkap Muslim Irawan.
dusun mana ini? Dusun Talaborong. Terima kasih ya. Siap. Liputan, Dirham Sibali, kontributor Sulawesi Selatan, mengabarkan untuk dimensitivinews.com. Inspirasi membangun daerah.